Helo, Angharad Lewis o'i fi, ac rwy'n gydlynydd rhaglen y cwrs BA Gwaith i Enc gyda Chymuned ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Rwyf hefyd yn diwtor mynediad i'r rhaglen, felly ata fi y bydd eich ffurflenni ucas yn dod. Mae'r cwrs yn cynnig cymhwyster proffesiynol i'n myfyrwyr sydd yn seiliedig ar egwyddorion a gwerthoedd craidd gwaith ei enctid. Mae'r cwrs ar gael yn Gymraeg, yn Saesneg ac yn ddwyieithog. Mae lleoliadau yn ganolog i'r cwrs ac mae myfyrwyr yn cwblhau 800 awr o waith maes wedi hasesu fel rhan o'r rhaglen. Mae lleoliadau yn cynnwys rhai gyda'r gwasanaeth ieuenctid ac anhelir a gyda sefydliadau gwaith ieuenctid gwirfoddol. Os hoffech wybodaeth bellach am y rhaglen, ewch i'n tudalennau gwenu sydd yn rhan o wefan y Brifysgol. Fe leolir fy mynylion cyswlltifan yno hefyd. Os oes gennych ddiddordeb mewn rhoi cais am le ar y rhaglen, mae croeso i chi gysylltu gyda mi am wybodaeth bellach i drafod hyn ymhellach. Mae mynediad yn dibynnu ar dilyngdod unigol yr ymgeisydd. Fel arfer, yr ishafswm o ran pwyntiau ucas y byddem yn derbyn fyddai 160. Ar ben hyn, oherwydd yr ardystiad proffesiynol, mae gofyn i bob ymgeisydd gael o leiaf 100 awr o brofiad diweddar a pherthnasol o waith ieuenctid.